Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Anggi, NIM 2180253, kelas 2B Akademi Hiperkes Makassar. Di video ini, saya akan memperlihatkan bagaimana cara mencuci tangan dengan menggunakan air dan sabun dan juga dengan menggunakan alkohol menurut WHO. Dan juga saya akan memperlihatkan bagaimana etika dan batuk yang benar. Time to let the beat drop, baby, I'ma let you know ain't always gotta be fast. Maybe we can take it slow, don't always gotta rush. Gotta build that trust with two birds just singing that song, singing that la-di-di-do-di-da. Melodies go back and forth, you sitting on that G-string. Maybe I just struck a chord, the music's in your heart, that's where I'm gonna start. And if you just play along, I'll make sure I'm in tune. This concert just for two, 'cause this is our first song. Sorry I had you waiting so long. Gotta make it perfect, it can't be wrong, no. Tryna keep doing it right when you on my mind, 'cause you are my baby. Promise I'll treat you like a lady, and I won't do you no harm, 'cause this is our first song. Let's take a flight through the clouds in the sky. Can bring us down to the ground in reality's whole. Let's make all of fantasies real. Yeah, you already know that I'm taking requests. Tell me what to do. Where we going? Selanjutnya, saya akan memperlihatkan cara mencuci tangan dengan menggunakan alkohol. Yang pertama, kita harus mempersiapkan alkohol terlebih dahulu, seperti ini. Kemudian, kita semprotkan ke seluruh bagian tangan. Selanjutnya, gosok telapak tangan secara merata. Kemudian, gosok punggung tangan secara merata dan digosok ke arah keluar. Selanjutnya, gosok telapak tangan hingga ke sela-sela jari. Selanjutnya, kunci tangan seperti ini, lalu gosok tangan. Selanjutnya, gosok ibu jari dengan menggunakan tangan, baik itu kanan dan kiri. Selanjutnya, gosok ujung jari di telapak tangan kanan dan kiri. Nah, seperti itu cara mencuci tangan dengan menggunakan alkohol. Langkah-langkah ini dilakukan dengan durasi waktu 20-30 detik. Nah, yang harus diperhatikan adalah hindari menutup mulut dengan tangan, telapak tangan saat kita bersin dan batuk. Kemudian, buang segera sisa tisu di tempat sampah dan mencuci tangan dengan air dan sabun. Jika tidak tersedia air dan sabun, gunakan hand sanitizer. Demikian cara mencuci tangan dengan air dan sabun dan juga mencuci tangan dengan alkohol dan etika batuk dan bersin dari saya. Semoga dapat bermanfaat. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.